Nyob zoo os, nyob zoo rau nej sawv daws na. Hnub no peb yuav mus tsa ib tug thwj tim nyob rau pem xeev Npauj Kaub na. Es hnub no ces peb yuav ua neeb mus tos nws cov qhua neeb qhua yaig los mus rau nws os. Es no ces vas cas txog vas xiv ces kuv thiaj li khoom los ua neeb saib yaig xwb os. Vas xaum vas thiv ces kuv mus hauj lwm lawm es yog li kuv ho tsis nyob nram thaj thiab ces kuv tus txiv tsev wb tuaj puag pem qhov chaw ua hauj lwm lawm no yom. Ces kuv tuaj txog pem no ces teeb thaj li no ua. Ho kuv lub thaj loj ces nyob nram tsev lawm na. Es txawm li cas los yeej zoo tag nrho nej leej twg os. Kuv cov me niam neeb txiv yaig laus na yom, es kuv ua tau li cas no los sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv thiab nawb. Es nyias ua raws nyias txoj kev mob, nyias ua raws nyias txoj kev txawj xwb. Thov cov phooj ywg sawv daws nej saib saib caum caum los nej ho zam txim pub thiab. Nyias muaj nyias ib tug niag mob txawv txawv ces nyias ua nyias ib co niag neeb txawv txawv na yom. Es ua qhov twg los tsuas yog luaj loog mus duav tau xwb nawb, rau qhov tias nim no ces yuav ua zoo ib yam tsis tau os. Ces yog li ntawd thov nej ho zam lub txim pub thiab nawb. Hnub no peb tub thawj neeb ntxhais thawj qhuas pheej zeej pheej muas sawv daws niam vaj hmoob txiv vaj sua cuaj phiaj neeb yim phiaj qhuas tuas leej nkaub lwm leej nkaub theev sam li puj saub, tuas vaj txoov mlos lwm tuas vaj txoov mlos niam txiv vaj cob xeem xais niam txiv pha nyas yaj tswb tshaj vaj tswv zuag niam txiv vaj hmoob. Peb leej tub saib tsawv ntxhais saib yaig os, nkauj siab dawb nraug siab zoo, niam nkauj yus vaj kuab iab txiv nraug yus vaj kuab daws sawv daws nqes li nroos los kom txhij los peb yuav los mus. Niam hlob, es neb lub npe hu li cas no? Vam Thoj, Vam Thoj Lauj yom. Peb yuav los mus txheeb xyuas nws me qhua neeb qhua yaig, peb yuav mus laug nws me choj neeb choj yaig, peb yuav mus tos nws me qhua nom qhua tswv sawv daws, me tub txawj ntxhais ntse sawv daws los. Txiv nraug hli pob tawb nej sawv daws nqes li nroos los kom txhij os, peb me tub txawj ntxhais ntse, me nkauj txawj ntaub tub txawj ntawv sawv daws. Yog li hnub no nej luag ntxhiav luag ntxhi txais nyiaj txais txiaj na, peb yuav los mus tos luag qhua neeb qhua yaig, rub luag choj neeb choj yaig kom nqes los txhij, peb yuav mus tos luag me thawj neeb thawj qhuas, yuav los nyob chaw txum thaj, yuav los nyob chaw txum npoo os. Sawv daws los coob coob yog. Yog li ua nej tsaug yeeb tsaug tshuaj peb tub txawj ntxhais ntse sawv daws. Nyob tuam vaj txoov neeb. Ua li. Luag tsev xeem Lauj nyob rau lub zos Npauj Kev. Nej lub zos, koj sim hais nej lub zos ntawm koj seb lub dab tsi? Huam Nab, lub zos Huam Nab Npauj Kev na, lub zos Huam Nab Npauj Kev, luag tsev xeem Lauj. Ua Vam Thoj, Vam Thoj Lauj lub tsev. Yog li peb tub thawj neeb ntxhais thawj qhuas pheej zeej pheej muas sawv daws, yog peb ntuj neeb ntuj yaig kom tuaj deb, peb ntuj neeb ntuj yaig kom tuaj npo. Dab txeej soj tsis tau qab, dab qaum ntiag tsis txog, peb me ncej neeb ncej yaig khov kho, ncej neeb ncej yaig khov kho, peb me tsiaj nom xyoo tswb yuav los Peb me choj neeb tsis pub qaij choj yaig tsis pub qaug na, yog li hnub no peb rub thav neeb thev taw qhua, peb yeej koob yeej huam tuag, peb yuav mus tos lub niag qhua neeb qhua yaig, me tub txawj ntxhais ntse, me niam nkauj yum vaj kuab iab txiv nraug yum vaj kuab daw, cuaj leej tub nqa cuaj hau kuab muaj tsuag, yim leej nraug nqa yim hau kuab muaj ntsis. Yog li nws me niam nkauj iab txiv nraug oo, xab laj xub li npoo, niam nkauj nraug txiv nraug nab, niam txiv vaj tshiab niam nkauj kiab, cuaj phiaj neeb, me tub txawj ntxhais ntse, ua tus vaj txoov los lwm tus vaj txoov los lwm txiv vaj caub xeem ntxhais. Nej yuav mus txheeb zog luag me thawj neeb thawj qhua, nej yuav los mus txheeb zog seb luag me tub txawj ntxhais ntse muaj pes tsawg leej pes tsawg tus. Nej yuav los mus nquam los kom txhij nquam los kom txhua na, peb yuav tos mus rau luag neeg yaj ceeb os, lub cev yaj ceeb mas cuaj hnub ua mob yim hmo ua nkeeg. Yog li hnub no peb choj neeb sib ntes choj yaig sib luag, peb mus tos duav tau nws me cwj neeb los txhij cwj yaig los txhua. Yog li hnub no peb yuav mus txheeb luag tsev xeem Lauj no, niam Vam Thoj, niam Vam Thoj Lauj. Yog li niam Vam Thoj Lauj. Niam hlob, kuv khwb koj, kuv hu kom kuv tus txiv los taw cheeb hais tso. Ib txhia ces nej tsis pom hais tias kuv lub phaj no muaj dab tsi no, muaj nyiaj thiab muaj noob tsev kws. Los pab los thiaj nqhis kuv. Niam Lauj tab koob siv yig hais tsis txhij los nej mus hais kom txhij os, niam Lauj tab koob siv yig hais tsis txhua los nej mus hais kom txhua. Peb cuaj phiaj neeb yim phiaj qhua, me tub nqa cwj toog nqa cwj me na, nej yuav mus txheeb zog peb me tub neeb thawj qhua, tus me tub coj kab ntxhais cov ke sawv los kom txhij sawv los kom txhua. Peb yuav mus txheeb zog luag me tsuj neeb tsuj yaig, peb yuav los mus txheeb zog luag me qhua neeb qhua yaig nyob rau Tuam Vaj Txoov Los teb, nyob rau Tuam Vaj Txoov Los chaw. Yog li hnub no peb me tub thawj neeb thawj qhua pheej zeej pheej no sawv daws, sawv ntau ntej sawv ntau qhau os. Peb yuav mus tos luag me npoj neeb npoj yaig, nws niam hlob Vam Thoj no nws cov me npoj neeb npoj yaig thawj neeb thawj qhua, me tub siab dawb ntxhais siab zoo nyob Tuam Vaj Txoov Los teb, nyob Tuam Vaj Txoov Los chaw. Yog li hnub no peb tub thawj neeb ntxhais thawj qhua, peb yuav mus tos nws me ntsuj neeb ntsuj yaig los kom txhij los kom txhua na. Cuaj hnub tsis los ua mob yim hmo tsis los ua nkeeg na, es yuav los qhia txuj qhia ci rau nws tej me phab caub, yuav los mus qhia txuj qhia ci rau nws lub cev yaj ceeb. Yog li kom nws lub cev yaj ceeb mas kom cuaj hnub tsis ua mob yim hmo tsis ua nkeeg na. Yog li peb tub thawj neeb ntxhais thawj qhua pheej zeej pheej no sawv daws os. kuv nres tsis laib koj los pab lawv thaj lawv tswv ciab ntawd. Nrov nrov pem nej ua dab tsi pem. Yog li peb tub thaj neeb txais kev qhuas koj tsis muaj mus sawv daws na. Thoi, thoi, thoi. Ua li. Txog ntua rau luag lub vaj, txog ntua rau luag lub loog, nres nroos rau luag muag vaj, nres nroos rau luag muag loog nawb. Ua li, ua li. Peb me tub thaj neeb txhais thawj qhuas poob zaab poob muas sawv daws. Ua li, luag tsev xeem Lauj Vam Thoj. Yog li hnub no zoo siab zoo plawv nawb mog. Hnub no peb yog nkauj siab dawb nraug siab zoo. Peb qab teg nqa ntaub neeb qaum tes nqa ntaub yaig os, peb thiaj li ntaj neeb nthuav yaig tuaj txog nej lub vaj tuaj txog nej lub loog nawb mog. Yog li zoo siab zoo plawv. Luag me niam txiv Xwm Kab Los Yej, me niam nkauj Kav Cuab txiv nraug Kav Yig, me niam nkauj Kav Tub txiv nraug Kav Kiv os. Luag me ncej dab ncej qhuas tsis ceeb tsis ntshai nawb mog. Hnub no peb yog nkauj siab dawb nraug siab zoo. Peb ntaj neeb nthuav yaig tuaj txog es peb yuav tuaj mus txheeb nej niam no nws cov me ntsuj neeb ntsuj yaig, hnub tuaj mus tos nws me qhuas neeb qhuas yaig. Yog tias peb choj neeb sib ntes choj yaig sib luag es peb ua haum nej niam no nws me npauj neeb npauj yaig es los txhij los txhua ua rau luag cuaj hnub tsis ua mob yim hmo tsis ua nkeeg. Yog li peb tub thaj neeb ntxhais thawj qhuas peb niam Lauj Tab Koob Siv Yig, niam Nyiaj Tswb no peb mam li tuaj mus tsa nws me thaj neeb thaj yaig nawb. Yog li nws me thaj neeb thawj qhuas los txhij los txhua, los ntev niaj ntau xyoo yog li los ntev niaj ntau xyoo ntev niaj ntau hli, luag ua tsis tsheej neeb tsis tsheej yaig, ua li. Me npauj neeb npauj yaig, nej lub vaj ces niam tsis tshiab, nej lub loog ces niam tsis do, nej niam ua cuaj hnub ua mob yim hmo ua nkeeg, thiaj li mus tsiv siab tsiv po rau luag cev yaj ceeb, ntuj niam nej yog ua li. Yog li hnub no zoo siab zoo plawv, yog li peb me tub txawj ntxhais ntse peb yuav nqes li nroos los rau nej lub vaj, yuav nqes li nroos los rau nej lub tsev. Peb yuav los mus cheb luag lub thaj neeb thaj yaig, yuav los mus cheb kev phem kev tsis zoo. Yog li hnub no peb yuav los mus txheeb luag me ntsuj neeb los kom txhij ntsuj yaig los kom txhua loos rau nej lub thaj nyiag thaj kub nawb mog. Tsis ceeb tsis ntshai, peb yuav mus nplawm tag nrho luag me vij sub vij sw. Yog li peb yuav mus nplawm tag nrho luag me sub dub sub doog tsis pub ywm. Ho los muab peb daim xav txheej tuaj mus ntxawv rau ntawm no. Yuav tsis pub ywm rau peb me thaj neeb thawj qhuas. Hnub no niam nkauj Xib nkauj Xuav Cua yuav los xib nqua li lawm. Peb yuav mus nplawm luag cuaj tsa vij tsa swb yaj li tshaw, ho peb niam nkauj Xib Xuav Cua yuav tuaj mus nplawm li to. Yog li hnub no yuav nplawm tag nrho luag vij sub vij sw tsis pub aiv peb ntsuj neeb ntsuj yaig luag lub vaj lub tsev. Yuav muab nplawm tag nrho rau sab ntuj ntawm ub sab teb ntawm ib, nplawm tag nrho rau nyuag ntuj tom qab tub tom qhov ntuj tom qab tub tom nrog. Tsis pub kom los aiv tau peb ntsuj neeb, tsis pub los aiv tau peb ntsuj yaig. Peb yuav muab nplawm tag nrho kom luag lub vaj no tshiab kiv lub loog tshiab khai, muab nplawm tag nrho rau ho os, niam nkauj cub txiv nraug plaws hlawv cuaj tsam mob yim tsam ntsa yaj li ntshaw. Plaws tag nrho rau niam nkauj cub txiv nraug plaws hlawv kom cuaj tsam li yim tsam swv yaj li hlo, kom tsis los zwj tau, tsis ywm tau peb me ncej neeb ncej yaig, tsis ywm tau peb me tub neeb tub yaig. Hnub no luag lub vaj tshiab lim khi lub loog tshiab lim khais lawm ntag nawb. Nplawm poob tag nrho rau sab ntuj nraum ub, nplawm poob tag nrho rau sab teb nraum i, nplawm poob tag nrho rau nyuag ntuj tom qab, nplawm poob tag nrho rau nyuag ntuj tom qhov, nplawm poob tag nrho rau nyuag ntuj xab xeeb, nplawm poob tag nrho rau nyuag ntuj xab xos. Ntsej tsis hnov muag tsis pom lawm ntag. Niam nkauj cub txiv nraug plaws hlawv cuaj tsam li yim tsam swv yaj li ntshaw. Yog li hnub no peb mus kho luag lub vaj tshiab khi lub loog tshiab khais ua li zoo siab zoo plawv. Ua li, yog li luag me niam nkauj kav cuab txiv nraug kav yig sawv daws, peb yuav mus nqa luag me cwj neeb cwj yaig los kom txhij, cwj neeb cwj yaig los kom txhua nawb. Mas kom luag txawj mas kom luag ntse os. Yog li peb mus nqa tub txawj ntxhais ntse mus tos nws me nkauj txawj ntaub tub txawj ntawv. Luag me ntsuj neeb ntsuj yaig txawj ntaub txawj ntawv los lawm lej los lawm ntxov, loos tsis tau rau luag me ntsuj duab khov. Yog li hnub no zoo siab zoo plawv peb niam lauj tab koob siv yig, peb yuav tuaj tos nws me cwj neeb cwj yaig mus kom txhij, cwj neeb cwj yaig mus kom txhua nawb. Peb tub thawj neeb ntxhais thawj qhua tso li nrog mus rau niam txiv Vaj Txoov, huab tais neeb, Tuam Vaj Txoov Mos Lwm Tuam Vaj Txoov Mos, luag teb luag chaw peb yuav mus txeeb zog. Kuam Thoj, yog niam Vam Thoj no nws cov me npoj neeb npoj yaig, nws niam hlob no nws cov me neeb me yaig seb. Yog li hnub no peb niam loj tab koob siv yig hais tsis txhij los nej yuav mus txeeb kom txhij nawb. Peb niam tau tab koob siv yig hais tsis txhua los nej yuav mus txeeb kom txhua. Peb yuav mus nqa zoo luag me ntsuj neeb los kom txhij, ntsuj yaig los kom txhua, luag me cwj neeb yuav los mus txeeb kom txhij, luag me cwj yaig yuav los mus txeeb kom txhua, luag yuav los mus cawm luag neeg yaj ceeb. Yog li yeej koob mus duav tau, yeej muam mus duav cuag, yuav mus nqa luag lub yeej koob yeej muam, yuav mus kho luag neeg yaj ceeb mas kho leej hlob los kom sawv hlo, leej yau los kom zoo, tus laus tus hluas los kom zoo sawv tag nrho. Yog li hnub no peb niam lauj tab koob siv yig cuaj phiaj neeb yim phiaj qhua. Ua li. Ua li. Ua li me npom neeb npom yaig, niam ces niam los lawm ntev los ntev niam los ntau xyoo. Ua li, ua li tiag. Tsis tu siab tu so luag niam tsev xeem Lauj, Vam Thoj nws me ntsuj neeb ntsuj yaig, tus tseem ntsuj, tus tseem hlob, me tub txawj ntxhais ntse. Yog li nej niam los lawm lej los lawm ntxov, luag tsis qhib kab qhib kev nej thiaj li tuaj mus loos tsis tau luag lub cev yaj ceeb los. Ua li, tsis txhob tu siab, cuaj hnub nej niam los ua mob yim hmo nej los ua tshoj siab es, lawv lub cev yaj ceeb thiaj li cuaj hnub los kua muag yim hmo ces thiaj li xav quaj los. Ua li tsis ntshai. Hnub no luag ntxhiav luag ntxhi os me npoj neeb npoj yaig, nej yog tus tseem neeb tseem yaig los? Yog nej yog tus tseem neeb tseem yaig los kom txhij los kom txhua. Hnub no peb tub thawj neeb ntxhais thawj qhua txiv nraug hli pob tawb peb yuav tuaj coj nej pais loos rau luag lub cev yaj ceeb mus nyob chaw txum thaj mus nyob chaw txum npoo. Nej lub thaj neeb ces ci ntsa iab, thaj yaig ces ci ntsa paug lawm me phooj ywg. Ua li. Thôi, thôi, thôi. Luag me ntsuj neeb yuav mus txeeb zog los txim ze, luag yuav mus nqes li ntoo tau yam ceeb, yuav mus lees ntau yam ntag lub zeb yam ceeb, yuav los mus cawm luag neeg yam ceeb es, puas hnub tias tsis ntxhov siab, tim no tias tsis ntxhov plawv, puas hnub ces yam ceeb nim yuav xav puas hmo, tim no ces yam ceeb nim ua kua muag lwm los tsis tu. Hnub no peb me tub txawm nqes tawm tuaj, cuab tuam txawv tuam tos, luag ntsuj neeb sawv mus txim ze, tos zog luag ntsuj yaig sawv mus tuag, me npom neeb tsis ceeb npom yaig tsis ntshai ze. Thôi, thôi, thôi. Ua li. Yog li hnub no tuas vaj txoov mlom lwm tuas vaj txoov mlom, peb niam txiv vaj tim huab tais neeb, faib zog luag me cwj neeb los kom txhij seb, faib zog luag me cwj yaig los kom txhua. Hnub no peb qab tes nqa ntaub neeb qaum tes nqa ntaub yaig, peb yog nkauj siab dawb nraug siab zoo, peb yog niam lauj tab koob siv yig, peb yog niam txiv vaj tim huab tais neeb me nkauj moj mis ne. Ua li. Hnub no peb yeej koob tuaj duav tau yeej huam tuaj duav tuag, peb yuav tuaj tos luag me qhua neeb qhua yaig mus loos rau luag lub tsev yaj ceeb, mus nyob chaw txum thaj mus nyob chaw txum ntoo os, peb niam neeb txiv yaig, niam txiv vaj tim huab tais neeb es. Ua li. Txheeb zog kom nto, txheeb zog tawm tuaj seb yog li. Txheeb luag me cwj neeb cwj yaig los kom txhua nawb niam txiv vaj tim huab tais neeb, zoo siab zoo plawv. Yog li hnub no nej yuav tso nws mus cawm luag neeg yaj ceeb. Yog li hnub no nej yuav txheeb zog nws me ntsuj neeb ntsuj yaig tus tseem neeb rau luag neeg yaj ceeb thiaj teev thiaj tiam tau nawb mog. Yog li hnub no me nkauj hais lus dawb tub hais lus mos, sawv daws yuav nqee lawm ib tog tuaj, sawv daws yuav nqee lawm ib tog los. Peb yuav los mus nqee zog luag me ntsuj neeb sawv los kom txheeb os, luag me ntsuj yaig sawv los kom txhij. Yog li hnub no peb yuav mus hu luag me qhua neeb qhua yaig, yog li hnub no leej twg yuav nrog peb mus cawm luag neeg yaj ceeb yuav los tus siab ncaj siab ncees, los tus siab dawb siab huv. Yog li neeg yaj ceeb thiaj li teev tiam tau nawb mog. Peb me nkauj siab dawb los nraug siab zoo, nkauj siab tiam nraug siab tub, me niam nkauj ntsuag txiv nraug nab, me niam pam dawb txiv nraug suab. Ua li, ua li los, yog li hnub no luag me npoj neeb npoj yaig, nej nyob rau tuam vaj txoov mlom teb, nyob rau tuam vaj txoov mlom chaw los. Niam hlob, koj mloog kom zoo zoo ib chim koj ua neeb mus koj thiaj paub mus ntawm koj cov qhua kuv mus tos los. Yog li nyob rau me paj dawb paj tawg no li, yog li hnub no nej zoo siab zoo plawv nej yuav mus teev mus tiam, mus nqis nroos rau luag neeg yaj ceeb, yog li luag teev tiam tau nej mas nej yog nkauj dawb nraug huv lawm. Ua li os. Yog li cuaj hnub tsis los tshoj luag siab yim hmo tsis los tshoj luag plawv nawb mog, tsis ua rau luag kua muag ntog, tsis ua rau luag muag xav quaj xav hu. Yog li hnub no peb yog nkauj dawb nraug hu, yog li peb yuav los mus tsim luag lub siab lub ntsws kom tiaj tus, peb yuav los mus ua kom luag lub vaj lub tsev mas kom ci ntsa iab, lub vaj lub loog mas kom ci ntsa paug. Peb yeej koob mas, nej yeej koob mas yuav nqa mus kom duav txhua, yeej huam mas nqa mus kom duav cuag, luag neeg yaj ceeb thiaj teev tiav tau nej nawb mog me npoj neeb yaig. Tsis ntshai tau xwb. Yog li hnub no sawv daws yuav, peb me tub lus mos ntxhais lus muag sawv daws yuav los mus nqee mus zog luag me ntsuj neeb sawv los txhij ntsuj yaig sawv los txhua. Peb yuav nqe ntoo mus rau yaj ceeb nawb mog. Me tub txawj ntxhais ntse, peb me nkauj mab dub tub mab dawb, yog li hnub no peb yuav los mus nqee li lawm luag cuaj phiaj neeb yim phiaj qhua, me nkauj txawv suab tub txawv lus, yog li thuib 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 ua li. Yuav ua li yuav luag ntxhiab luag ntxhi luag qaj luag qais thiaj yog nplooj ywg neeb. Nej sawv daws los txhij sawv daws los txhua. Ua li txoj hmoo mus duav tau, yog li yeej huam mus duav cuag. Ua li tsis zog zoo ntshe peb cuaj leej tus txheeb ntsuj, me ntxhais txheeb npua cuaj leej tus txheeb zog luag ntsuj neeg sawv los txhua, txheeb zog luag ntsuj yaig sawv los txhij seb, peb cuaj leej tus kawm zog luag ntsuj neeg los tuaj ntev, kawm zog luag ntsuj yaig kom tuaj pom, yuav mus txheeb zog luag ntsuj neeg sawv los txhij nto, kawm zog luag ntsuj yaig sawv los txhij nto seb. Ua li tshuav pes tsawg leej tshuav pes tsawg tus, sawv daws nqe li ntoo los kom txhij, nqe ntoo los kom txhua seb. Peb cuaj leeg tub heev leej yim leej ntxhais heev sawv, sawv ntaus ntaj, sawv ntaus hau, yog li yuav sawv ntseg ntub sawv ntseg hlo. Tsis ceeb tsis ntshai, peb yuav mus txheeb zog luag ntsuj neeb kom los txhij ntsuj yaig kom los khov. Nej ntsuj neeb ntsuj yaig puas tau los txhij os? Tuam Vaj Txoov Mos lwm Tuam Vaj Txoov Mos nyob rau nej teb nej chaw peb niam neeb txiv yaig sawv daws, niam txiv vaj tim huab tais neeb, yog li nej faib luag me cwj neeb los txhij los cwj yaig los txhua. Ua li, yog li tag nrho cov ntawm no los. Yuav nquam zog luag me tub txawm nquam zog luag tub npe, yuav nquam zog luag cwj neeg sawv los txhij, nquam zog cwj yaig sawv los txhua seb, yuav tsawg txhij ntoo rau luag lub pham, tsawg ntoo luag lub ntxhee seb, luag tsev xeem laus no me niam Vam Thom no nws cov me mos neeb mos yaig yuav tsawg txhij ntoo sawv los txhij seb. Txhib neeb haum xov tooj os cov me phooj ywg. No ces kuv ua nqes ces kuv kom es nws tus me tub ua rau nws na yom, es kuv mus tos nws cov qhua los rau nws os. Me tub, es yuav li ko xwb os. Kuv hais tias ua li ko xwb os. Tsum li ko. Ua li ko tsam sab sab koj niam los. Koj niam twb ua ntev ntev tsam sab sab koj niam. Yog li tswm pa xyab tswm kom ncaj, tswm pa hmoo tswm kom zoo os. Ua li thuab thuab thuab. Nres tau lawm lauj niam hlob. Koj cov qhua los txhij lawm tab sis mas, tso ntawm koj, koj cov qhua los txhij tab sis mas lawv tseem npaj tsis tau laib phau ntawv os. Tso ua phab es tom ua phab xis na, koj npaj laib phau ntawv los no ces muab tso sab xis os. Kuv ntsia ntawm no yog lawm phab xis na, phab tom tsis muaj ob lub qe na. Phab xis ntawm uas tsis muaj ob lub qe. Pais yuav, koj mus yuav ib phau ntawv los ntawm koj ib me chim, kuv mam li sau ob peb npe ntawv tuaj rau koj qhia koj sau tus ntawv na. Es kuv sau rau koj ces koj kaij ntawm koj xwb koj tus neeb qhia. Niam hlob, cas koj ua mus hauv koj tsis hu koj cov qhua neeb, cov uas lawv los qhia qhia koj mas? Os, koj twb hu hu tab sis mas peb tsis hnov xwb los? Ua ntawd mas. Ua li os, ces maj mam ua mus na. Es lawv yeej los zoo siab kawg lawm ces li ko tas koj tsis muaj mob niam hlob, koj zoo lawm os. Ces hnub no koj tshiav, hnub no koj ua li no ces ib me chim tsaus ntuj ces koj rov qab taws thias qhaim rau na, koj taws thias qhaim rau ces koj ua ces sawv ntxov no wb muab koj sim me ntsis xwb tab sis mas ib me chim no ces koj yuav ua ces koj yuav ua koj li ko kom nto 13 hmo na. Koj ua kom nto 13 hmo, yog tsis siv zog hais lus tsam ib pliag mob mob koj lub qa thiab, kav liam txhob hais nrov nrov, hais me ntsis kom koj paub es koj qhia cov qhua hais hais li ko xwb ces cov qhua lawv qhia li cas ces koj hais li ntawd ces koj yuav maj mam txawj lawm os.